Lasi labangke song arlo alam, song arlo alam ke nelitum song arlo si chingkipo, nelitum chethanpo labangke. Seta akemang abangke itum APHLC akemang ke aphan nangkecheng nangke-in nangkesom arni. Anuttin aphan amen taram pen kachoro abangke apor dam uji pusi aningkan pen halaso arni pen ta kecheng pachihek pen si nangji pulo. Kadokave aphan kachingvai tanglo, kachedon tanglo, kachekroi tanglo lake. Lasi laso akemang along ke komatne aning samseji pu ke avelo. I would like to thank our Honorable Chief Guest, Mister Raju D, Advocate, Honorable Guwahati High Court, for making himself available here and delivered his valuable speech here for us. Thank you so much, sir. And I also would like to thank Missus Onita Mess, ma'am, for making yourself available here and delivered your valuable speech for us. Thank you so much, ma'am. Laso adunthu ilitum APHLC asong along amei phu akehai Sar J I Kathar alangli ilitum aphan kejapon pen labangso APHLC asong mate Inglong aso akhei aphan aphrang anat keponji lapen ilitum adet kapajokji aphan alangli ajo anerlo dode sangse ilitum aphan nangkeklempi, ilitum aphan nangkejapon Karbi Anglong adang pi atok ano pen tuve ilitum asar J I Kathar aphan neli pen ning aklong pen kachoro pajirlo lapen APHLC Central Committee along keklem kedam arpu kedo abangphu bangphi kethe keding kadokave asongjapo asongjapi aphan ta neli ahin pen amut pisi ning aklong pen chorolo lapen choro pajirlo.